Dans son garage, il hurle sans cesse. Zinocré par la ferraille blessé. Nettoyage et réglage du carburateur des Yamaha Chappi pour un de mes agents. On va essayer de lui sauver la vie avec son petit Chappi, c'est parti. Nettoyage de tous les gicleurs avec succès, ainsi du carburateur. Après je passe au réglage de l'aiguille du boisseau. Remise en configuration d'origine de la vis de richesse d'air qui se situe ici, un tour et demi. Et on est sur un gicleur de 105 en taille M5. J'ai cherché à aller contrôler la boîte à clapet. J'en ai quelques-uns là. Voir un peu dans l'état où ils sont. Ils doivent pas être bien beaux, je pense. Nettoyage de la boîte à clapet, la pipe. Et la pipe, tu vois, je sais pas si elle est pas bridée. Parce que vu le débit là qu'il y a, autant ça se trouve, cette pipe elle est bridée. Alors, peut-être elle a débridé, je sais pas. Je vais voir ce que je peux faire. Terminus. Un tour et demi. À la vis du carbu. Vis et richesse d'air. Essence allumée. Alors, est-ce qu'il va vouloir démarrer? Parce que ça, c'est pas gagné. Il n'y a plus qu'à faire un essai. Allez, poignée dans l'angle! Poignée dans l'angle avec le Godivo! Alors, les gens, ils sont pas contents. J'ai pas de casque. Aigri. Allez, c'est parti! Allez, à fond, salopard! Allez, Godivo! Roule! 25, il va passer la vitesse là, il va passer la vitesse, allez passe la vitesse mais mort, non il veut pas, c'est trop lourd, allez la reprise, la vitesse est passée, ça y est, 30, 35, ah je vais finir par le tuer, je suis pas passé loin de la vitesse, c'est une bidée ce truc, c'est une chiotte. Allez, on reprend. Poignée dans l'angle. L'accélération est bonne. Allez. Ça y est, il a passé la vitesse. Seconde. Je vais l'emmener au Ripter, ce salopard, tu vois. Allez, let's go, let's go. Allez. 40. On est bon, on est bon, on est bon, on est bon. 20 dieux. Allez, un contrôle bougie et on s'arrête pour là. Ma bougie me dit que je suis un poil pauvre. Un tour et demi. Alors je vais refermer même pas un quart de tour. On sera bon. Tu vois, l'électrode, je préfère qu'elle soit noire au-dessus.